Nyob zoo na, hnub no kuv los qha ib tug tshuaj uas peb cov niam tsev mob mob tsev tub koj coj los rhaub txhawb koj na. Koj mob tsev tub ces koj muab cov no coj los rau nplooj no na, saib tseeb tseeb es koj thiaj li paub tus tshuaj no. Tej txha mas nws paub na, tab sis tej txha nws ho tsis tau paub thiab. Koj muab coj mus rhaub es koj coj los txhawb koj tus kheej na, txhawb koj qhov chaw mos 15 fub ces koj muab cov dej txo ib yam ib plag txag zog na yom, ces koj rov qab muab tsau li koj qhov chaw ntawm ko 15 fub li ntawd ces nws yuav pab tau rau koj zoo na. Tus tshuaj no kuv twb mob tau tsev tub tau ob xyoos lawm na, tab sis kuv lus siv nws twb pab tau rau kuv zoo lawm. Koj txawm mob ntev lawm los koj coj lus siv khoom ib ob lub hli xwb nws yuav pab tau rau koj na, pab tau koj zoo heev. Tshuaj Suav ces ib yam li sawv daws siv tab sis mas nws yeej tsis hiệu quả, ib yam nws zoo tiam sis thaum koj tsis siv lawm nws rov mob. Tab sis yog cov tshuaj ntsuab no no ces koj siv ces nws yuav pab tau rau koj tus mob zoo tiag tiag na. Yog leej twg tsis tau paub no ho los saib coj mus siv thiab os. Ho yog paub lawm no los tsis ua li cas thiab, txhob tes thuam thiab los. Kuv no kuv qhia rau hauv no cov tsis paub no tau saib xwb na. Ho yog tias leej twg los pom thiab no los ho pab đăng ký rau kuv thiab comment rau kuv, kuv mam li rov qab đăng ký rau koj. Leej twg los pom no ho thov pab los đăng ký rau kuv thiab na. Kuv yuav los qhia tshuaj rau peb cov viv ncaus uas tsis tau paub tshuaj thiab na yom. Yog leej twg tsis tau siv no mas kav tsij los saib na coj mus siv na. Siv tau zoo tiag tiag li, kuv mob ntev ntev tab sis kuv siv nws pab tau kuv zoo na. Cov niam tsev uas tsis tau paub na.